صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi al-mutahharin wa ashabihi ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin radhiyallahu ankum. Wa qala radhiyallahu anhu jam'uhu li ashiratihi. Jama'an nabiyyu ahlahu wa aqaribahu lamma nazala alaihi qauluhu ta'ala wa anzir ashiratakal aqrabin. Faballaghahum risalata rabbih wa anzarahum adzaba yaumin 'adzim yauma la yanfa'u malun wala banun. Fatakallamal qaumu kalaman layyinan illa ammahu abalahab alladzi kana aduwahul ashadda fa innahu raddan qabiha wa talaba minhum al-qabdha alaihi faqala lahu Abu Talib wallahi lalamna'annahu ma baqina. Menghimpunkannya Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada keluarga-keluarga beliau untuk disampaikan dakwah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam manakala turun ayat wa anzir ashiratakal aqrabin, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyusul daripada ayat tersebut untuk memberi ancaman kepada keluarga-keluarga beliau bagi orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka diancamkan kepada mereka siksa api neraka. Jadi terlebih dahulu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdakwah kepada keluarga beliau, dari mulai yang paling dekat sampai kepada keluarga yang jauh setelah itu. Jadi mulai dari keluarga di sekitaran rumah beliau, daripada istri-istri beliau, anak-anak beliau, anak angkat beliau, kemudian mulai dengan keluarga-keluarga setelah keluarga yang ada di rumah tangga beliau, yaitu daripada paman-paman beliau dan anak-anak mereka. Jadi dikumpulkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk beliau menyampaikan kepada mereka tentang risalah kenabian. Di antaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada mereka, inna ra'ida la yakdzibu ahlahu wallahi law kadzabtan nasa jami'an ma kadzabtukum walau gharartun nasa jami'an ma gharartukum wallahi alladzi la ilaha illahu inni la rasulullahi ilaikum khassah wa ilan nasi kafah wallahi la tamutanna kama tanamun wala tub'atsunna kama tastayqidun wala tuhasabanna bima ta'malun wala tujzauna bil ihsani ihsana wa bisu'i su'an wa innahal jannatu abada wa innaru abada. Jadi di antara perkataan Nabi kepada keluarga beliau terlebih dahulu menyatakan bahwasanya orang yang bertugas, orang yang sifatnya memelihara, itu pastilah tidak bakal mendustai orang yang menjadi keluarganya. Nah, itu yang disampaikan beliau pertama kali. Jadi misalnya seorang
pemimpin daripada bawahannya, daripada rakyatnya, maka haruslah yang namanya pemimpin itu tidak pernah mendustai orang yang dia pimpin. Jadi itu adalah suatu yang harus dilaksanakan oleh orang yang memelihara, orang yang memimpin, bahwa tidak boleh dan tidak pantas seseorang yang memimpin seseorang ataupun orang yang menjadi bawahannya untuk didustai. Itu adalah suatu yang tidak pantas, sesuatu yang tidak patut. Dan Nabi kita SAW sudah terkenal dengan bersifat tidak pernah berdusta, sehingga beliau dalam artian seperti ini, beliau patut dijadikan sebagai seorang yang memelihara, seseorang yang memimpin, karena beliau bersifat siddiq, bersifat tidak pernah mendustai orang lain. Jadi tidak bakal beliau berdusta kepada orang-orang yang dipimpin oleh beliau. Nah, kemudian beliau menyatakan, demi Allah, jika seandainya aku berdusta kepada sekalian manusia, maka aku tidak akan berdusta kepada kalian. Jadi ibarat nih seorang pemimpin, dia boleh saja mendustai rakyatnya. Misalnya RT nih, berdusta kepada penduduk di RT yang menjadi bawahannya, atau seorang wali kota, seorang bupati, bisa saja dia berdusta kepada penduduk kotanya, tetapi tidaklah pantas dia berdusta kepada keluarganya sendiri. Jadi tidak pantas dia berdusta kepada keluarganya sendiri, sekalipun seandainya dia berdusta kepada bawahannya, maka terlebih-lebih dia tidak patut berdusta kepada keluarganya. Dan bila mana aku suka menipu manusia semuanya, tidaklah aku menipu kamu. Jadi ibarat nih, ya anggaplah misalnya seorang pedagang, misalnya nih ada belanja orang yang misalnya orang Tarakan lah misalnya, atau orang luar Tarakan tapi yang bukan keluarganya. Oh, ini berapa harganya? Oh, ini 10.000. Ini 10.000 misalnya. Dan modalnya 8.000 misalnya. Nah, aku ngambil nguntung 2.000. Ya udah 10.000 misalnya. Harganya 8.000 misalnya. Modalnya 8.000 dia menyatakan. Padahal misalnya harganya cuma 5.000 modalnya, tapi dia berkata kepada pembeli nih, modalnya 8.000 katanya. Dia jual 10.000, aku cuma ngambil untung 2.000 katanya. Tetapi begitu misalnya keluarganya yang datang, nah dia tidak bakal menipu, tidak bakal mendustakan. Wah, ini karena keluarga ya udah ambil untung 1.000 aja dah, Anda jual 6.000. Kenapa? Kalau seandainya berusta dengan keluarga, ini repot. Ini bakal mudaratnya lebih besar dibandingkan berdusta kepada orang lain. Kepada keluarga sendiri, kalau berdusta ini mudaratnya lebih besar. Jadi seandainya aku menipu kepada sekalian manusia, tetapi aku tidak bakal menipu kepada keluargaku sendiri. Demi Allah, yang tidak ada Tuhan sebenarnya melainkan Dia, sesungguhnya aku ini, kata Rasulullah SAW, adalah utusan Allah tertentu kepada kamu. Nah, artinya di sini
karena yang di hadapan beliau daripada keluarga-keluarga beliau. Nah, jadi beliau menyatakan aku adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Secara khusus kepada kalian dan secara umum kepada sekalian manusia. Demi Allah sesungguhnya kamu sekalian akan mati sebagaimana kamu tidur. Jadi semua yang bernyawa itu pasti akan mati. Sebagaimana kita pasti akan ada waktunya tidur. Nah begitu juga kematian. Karena disebutkan tidur itu akhul maut atau akhul maiti, saudaranya kematian. Jadi yang namanya kematian itu pasti, sebagaimana seseorang itu pasti ada waktunya tidur. Jadi yang namanya kematian adalah sesuatu yang pasti, sekalipun waktunya masih lama, tetapi karena dia bakal datang, maka itu adalah sesuatu yang dekat. Dan kamu akan dibangkitkan sebagaimana kamu terjaga, terbangun daripada tidur kalian. Jadi setelah kalian mati, setelah kita mati, pasti yang ada namanya kebangkitan. Pasti ada namanya dibangkitkan daripada kematian. Sebagaimana kita manakala tidur, biasanya pasti akan ada waktunya bangun. Dan sesungguhnya kamu akan dihisab menurut apa yang kamu kerjakan, dan akan dibalas kebaikan kamu dengan kebaikan. Jadi janji Allah Subhanahu wa taala, apa yang kalian kerjakan daripada kebaikan itu pasti akan dibalas dengan kebaikan pula. Dan apa yang kalian kerjakan berupa amalan-amalan yang tidak baik, amal-amal kejahatan, maka akan mendapat balasan yang setimpal. Dan sesungguhnya balasan itu ialah surga selama-lamanya atau neraka selama-lamanya. Jadi antara dua, imma surga selama-lamanya atau neraka selama-lamanya. Sekalipun misalnya ada yang masuk neraka terlebih dahulu, kemudian setelah dibersihkan daripada dosa-dosanya, kemudian dikeluarkan daripada neraka dan akhirnya dimasukkan ke dalam surga untuk selama-lamanya. Nah kemudian Nabi SAW manakala beliau mengumpulkan daripada keluarga beliau, daripada paman-paman beliau dari Bani Abdul Muthalib, beliau menghimpunkan keluarga-keluarga beliau dan menyampaikan apa yang beliau sampaikan. Di antaranya beliau menyampaikan bahwasanya orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka pastilah azab akan menanti mereka di waktu atau di hari yang tidak akan berguna harta maupun anak-anak kalian. Jadi di hari kiamat itu tidak ada gunanya lagi harta kita ataupun anak-anak kita, itu tidak ada gunanya lagi untuk melepaskan seseorang daripada azab di hari kiamat. Jadi nggak ada gunanya hartanya. Maka bagaimana tanggapan keluarga beliau manakala disampaikan oleh Rasulullah SAW dakwah beliau? Maka kebanyakan daripada keluarga beliau itu banyak yang menyambut dengan perkataan yang lain, perkataan yang bagus. Bahkan disebutkan ada sekitar 45 orang yang beriman kepada Nabi SAW daripada kerabat beliau. Tetapi di antara paman-paman Nabi ada yang menentang, menolak dengan tolakan yang sangat keras, tolakan yang sangat kasar, yaitu Abu Lahab. Yang mana Abu Lahab ini adalah di antara musuh-musuh Nabi yang sangat memusuhi beliau. Maka bahwasanya Abu Lahab ini menjawab, menolak daripada dakwah Nabi dengan tolakan yang sangat kasar, dengan tolakan yang tidak baik.
Dan kemudian selain itu Abu Lahab ini selain dia menolak, menentang dakwah Nabi SAW, dia juga mengajak diantara kerabat-kerabat Nabi tadi untuk menangkap Nabi. Udah kita tangkap aja, kita kurung aja, kita siksa aja. Ini dia sudah melenceng daripada agama yang kita pegang selama ini. Kata Abu Lahab, mengajak daripada kerabat-kerabat Nabi yang lain. Tetapi ada juga di antara paman Nabi, yaitu Abu Thalib. Beliau dengan berani beliau menyatakan dukungan beliau kepada Nabi SAW. Nah, jadi Abu Thalib ini membela Nabi kita SAW dan membiarkan Nabi kita SAW dalam berdakwah, dan beliau senantiasa menjaga, membela, menghalangi daripada orang-orang yang menentang daripada dakwah Nabi SAW. Jadi Abu Thalib sudah menjamin kepada Nabi SAW bahwa hendaklah Nabi kita SAW meneruskan dakwah beliau, dan beliau akan terus mendukung dan membela beliau daripada orang-orang yang menentang beliau. Nah, dengan adanya pembelaan daripada Abu Thalib ini, ada jaminan daripada Abu Thalib ini, maka Nabi kita SAW semakin bersemangat dalam dakwah beliau, semakin terpacu beliau, dan tanpa ada perasaan yang khawatir daripada keluarga beliau bakal menentang, maka beliau terus melanjutkan dakwah beliau. Sehingga keringkasannya di sini, manakala turun ayat wa anzir ashiratakal aqrabin, maka beliau Nabi kita SAW mengumpulkan daripada keluarga beliau dan kerabat-kerabat beliau, daripada paman-paman beliau dan anak-anaknya, dan kemudian beliau menyampaikan kepada mereka wahyu-wahyu yang Allah turunkan kepada beliau, dan memberikan dakwah ancaman kepada mereka terhadap orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya dengan azab-azab yang pedih, yang berat manakala mereka tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya. Maka ajakan itu dijawab dengan kasar dan jawaban yang tidak baik oleh Abu Lahab. Dan sebaliknya, paman Nabi Abu Thalib malah menyatakan dukungan beliau, menyatakan pembelaan beliau kepada Nabi kita SAW untuk terus menjalankan dakwah beliau tanpa khawatir terhadap orang-orang yang menghalangi daripada dakwah beliau. Itulah yang bisa kita dapatkan daripada dakwah Nabi pertama kali kepada umat manusia, terutama kepada keluarga-keluarga beliau terdekat terlebih dahulu. Mudah-mudahan kita bisa mendapatkan manfaatnya, menambah pengetahuan kita dan kecintaan kita kepada Nabi SAW dan keluarganya. Begitu juga para sahabat. Mudah-mudahan ini bisa kita bawa, akidah ini kita bawa sampai akhir umur kita, mati dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Itu dulu yang disampaikan, kurang lebih mohon maaf. Wal afu minkum, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 34. Untayan Mutiara Hikmah yang ke-31. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Radhiyallahu ankum. Dalam kesempatan lain beliau berkata, man ahabba an yusafa bima laisa indahu minal khairi wa kari